Гуйты Георгий ахст уавӕры уыдзӕн ноджы 6 мӕйы. Уый тыххӕй нӕ телеуынынадӕн фехъусын кодта йӕ адвокат Батырты Сослан. Дун ӕртыккӕгӕм июны Гуйты Георгийы уголовон хъуыддаджы фӕдыл арӕзт уыдзӕн рагагъоммӕ ӕмбырд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гуйты Георгийы азымджын кӕнынц террористон мадзӕлттӕн банчы картӕтӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй ӕрвыста, ууыл. Ӕдасдзинады федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый 7201 сом арвыста Уӕрӕсейы ӕнӕзакъоныл нымад чи у, Исламское государство, зӕгъгӕ, организацийӕн. Йӕхи ӕмӕ йӕ фарсхӕцджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы ӕхца арвыста хӕрзаудӕн фондмӕ мӕгуыртӕн баххуыс кӕнынӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Георгий изоляторы ис афӕдз. Вчера было заседание суда по ходатайству прокурора. Суд продлил меру пресечения еще на 6 месяцев, на период, пока будет длиться судебное разбирательство. В принципе, вот это все, если коротко. Судья сказал, что ориентировочная дата начала судебного разбирательства – это 23 июня. На эту дату будет назначено предварительное слушание, по результатам которого суд вынесет определение о том, чтобы назначить дело к судебному разбирательству и рассматривать по существу, либо, очень надеемся на это, вернет дело на доследование, если поймет, что доказательств недостаточно на сегодняшний день для того, чтобы доказать вину Буева в совершенных преступлениях, которые ему инкриминируются.